muaj internet mus thaij ub thaij ni rub tsis tau los rau nej xyuas na yog. Yog li kuv los tham ob peb lo lus rau nej tau paub xwb na, thiab txuas ntxiv nej tau saib tau pom ces thov nej pab tias ntias xiam thiab tub like rau na yog. Ces kuv thiaj mob siab vim xav tias kuv muaj lwm zaj lwm qhov zoo ob ni ces kuv mam tso rau nej txhua leej txhua tus ho tau pom tau saib pom kuv na. Nyob zoo tib teem tsaus ntuj nim ni na. Me ntsis kuv tso qhov video ni tuaj rau nej xyuas thiab. Kuv tsis muaj tsi thiab, kuv los piav txog me ntsis tej nyuag kev ub kev ni seb nej nyob rau lwm thoob teb chaws seb nej puas muaj li ntawm peb teb chaws xav thiab. Ua ntej li hais txog li kuv hais txog rau ntawm peb teb chaws xwb na. Raws li peb teb chaws xwb, wb tsis tuav tis npe thiab, yus hais yus xwb na. Ua ntej li tias thov yus cov kwv tij kiag na, thov tias ib tug tsis txhob zoo rau ib tug thiab. Hais yus mas yus tas siab tiam sis ib tug tsis tas siab, thaum ntawd ib tug mus muab ib tug tua tuag. Nyob li ho ni yus twb mag phuaj lij loj nthau ntau ntau thiab. Nyob li hais tias txog peb teb chaws nyob li Nyab Laj mas txhua leej txhua tus lawv yeej paub tas lawm. Tiam sis ib txhia mas haj tseem yog peb li Hmoob nyob tias Viaj Nam nyob Nyab Laj no, lawv haj tseem piv txog, yus haj tseem pluag pluag los lawv haj tseem mus piv ntau cuam thiab ua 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 ni ne. Nyob li twb tsis yog ib co Hmoob sawv daws kwv tij lawm os. Yus muaj ua noj ua haus, yog tias yus paub ua noj ua haus, peb nom peb tswv lawv qhuas yus xwb, yog tias nws ntau cuam lawm, lawv yuav coj yus mus hais lus xwb na, hais plaub hais ntu xwb na. Tiam sis kuv twb tsis paub piav ntau thiab kuv tsuas piav me ntsis kom tias raws li nyob li peb cov tias sawv daws nyob deb nyob ze na, thiab nej cov nyob rau sab nraud ko tab nej nkag siab tej zaum qhov tias yus muaj peev xwm yus mus ua ib yam hauj lwm zoo, yus tsis mus ntawd cuam tsis mus tua neeg, thaum ntawd yus thiab yus txhob ua luam neeg thiab yus txhob ua luam yeeb thiab. Peb qho ni mas loj nkaus ib yam kiag na. Tab nyab nej twb paub lwm tus tias nws pom tias kuv zaj video ni tsis zoo ces hla mus xyuas lwm zaj na. Qhov ni ces kuv tias tau hnub ni los nag thiab, kuv los nyob xwb, kuv lam tham me ntsis rau hais tias peb cov Hmoob nyob rau peb teb chaws xwb na. Yog tias nej pom ni ces ho pab txhawb nqa thiab, tsis pab los tsis ua cas thiab. Qhov ni ces kuv lam muab tham ua ntu zus rau hauv ni ces nyob nyob los yus ho tau muab los saib dawb muag xwb, yus ho tsis tas laj los tham piav txog thiab. Yog tias tus nkag siab ces nws mus xyuas pom ces nws ho nkag siab ces nws mam tswj nws tus kheej kom nws lub neej kom yav zaum ntej mus zoo dua thiab. Txhob ua yam li nws lawv sib cav sib ntaus xwb thiab nws li xwb nws li ces yus ua yam twg ces yus yuav mus txus hais tias nyob li yus tias ua laj ua luam tas yus twb nim li na. Ua qhia rau nej txhua leej txhua tus tias nej muaj ib tug dab tsi muag rau lawv, lawv yuav muab txiaj tas rau nej, lawv muab txiaj tas rau nej, nej mam pub lawv cab mus na. Ib yam li xws li nej muag tsiaj muag txiaj muag txhu ne, muag npua ne, muag qaib los nyuj npua twm twb yog na. Nws li ces ib txhia nws li Hmoob na, nws lawv muaj ntsis kev tuaj dag, kev tuaj dag xwb na. Lawv coj mus tias kaj ntug nraum lawv mam nyiaj tuaj, tiam sis ib txhia ho tsis coj, kaj ntug nraum yus tus tsiaj twb liam lawm. Thaum ntawd yus tsis paub los hais tias los hais li cas na, yus hais lawv los lawv sib pheej tias lawv tsis muaj xwb thaum ntawd na. Nej yuav mag raug ib qho li ntawd thiab kuv tseem tom rau nej tseem sawv daws kwv tij phooj ywg ho tau paub thiab, yog tias tus nyob nyiam ces ho pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv los kuv tib tsis yog ib tug neeg ntse thiab, kuv tsuas los tias txawj los hais piav li kuv yam tias kuv nyiam piav xwb, kuv nyiam paub xwb. Thiab kuv tsuas paub txog qhov tias yus ua li cas yus ua tau li cas xwb. Tab yog tias nws li kuv muaj los tias tus twg yuav los kuv twb, yog tias tsawg koj cas nws tsob tas twb los tas txhua me xwb na. Yog tias txhua tau ib nrab ntau li ces luag yeej tsis tso yus los yus tsiaj rau nej tso ib nraim na. Twb yog li nej muaj ib tug tias tsiaj ne, Nej mus rau luag tej mas nej ho tsum hais tias muag rau cov neeg tias cob txiaj xwb na, yog cov tias tsis cob txiaj li ces nej txhob muag rau nws thiab na. Tiam sis ob xav muag tias kim kim tuag ces nws tsis muaj nyiaj ne, ob muag kim pub nws ne, ob muag kim pub nws ne, nws tsis muaj nyiaj rau ob ne, ob muag sau tsawg zaus los nws tsis muab ne. Thoob puas cov niam peb sawv daws nyob rau peb teb chaws thiab, yog tias peb teb chaws los haj tseem yog tias txom txom nyem xwb ces nej ua yam twg los thov nej ua kom qhov yog yog xwb, thiab txhawb txog nej mus ua yam twg koj twb ua kom tau, thiab txhob tias mus ntawd cuam thiab txhob kha mus ua ua li na. Yog tias tus twg nyiam ces nws pom kuv daim thwb video ces thov txhob saib thiab txhob xyuas thiab khiav mus rau daim tom qab xyuas na. Kuv ces kuv tsuas los tham li kuv tham xwb, thiab kuv tham li tsuas kuv hais kuv nyiam xwb na. Thiab nej kuv tham li los lwm tus los nws yeej paub, nws peb txoj kev li ces lwm tus thiaj paub los coj ua noj ua haus xwb. Peb li Hmoob cov yus khwv khwv ib hnub los tsuas tias tau noj ib hnub xwb, thiab yus tsis nrog luag teb chaws vam meej li, yus nyob teb chaws haj tseem dej tawv haj tseem qhuav thiab haj tseem txom nyem thiab haj tseem pob kws teb chaws los haj tseem tsis zoo thiab haj tseem muaj tej tsev haj tseem pluag pluag thiab na, muaj tej tsev haj tseem pluag pluag thiab haj tseem twb tsis tau muaj noj muaj haus los mus hais tias mus haus caw tej vwm caw tej mas ho los tias tos cuam ne, ua ub ua ni ne, ho sib muaj ib tug tua tua xwb ne. Hais txog nws tswj rau tias nws nej pom tham ho ni ces nej twb nkag siab lawm thiab na, nej txhob tias mus ua ub ua ni, nej mus ua xov xwm loj tuaj kaj ntug nraud yus mas mus kev cij ne, yus ua tshaj rau loj ces yus tau mus nyob nkuaj thiab yus haj tseem mas tias ib nrab ib qho txiaj loj tas kawg na. Es yus lub neej los yus los haj tseem tias 24 xyoo thiab 30 xyoo xwb yus haj tseem tshuav ib nrab ntau nyob sau, ua neej nyob sau thiab na. Es yus yuav tsum los hais tias tswj yus, yus tsis muaj dab tsi yus txhob xav tias yus nyob yus zoj los yus cas yus khwv yus tam sim muaj zoj tsis yog. Yus yuav tsum hais tias khwv tau li cas los noj yuav li cas xwb, ib yam li yus Hmoob ces txhob mus xav rau qhov pom luag tej muaj muaj ces yuav raws kiag luag tej thiab txhob pom tias cov hais tias ob nyiam tias muaj kiag tam sim ces twb yuav mus ua kom muaj kiag, ho nej tsis yooj yim khwv muaj na. Hais tseeb rau nej sawv daws, yog tias tus muaj ces yeej yooj yim muaj thiab, tiam sis yus nyob ntawm yus ob txhais tes na, thiab yus tias khwv tau thaum niam txiv lawv thiab lawv muaj tsis muaj. Yog tias thaum niam txiv lawv txom nyem ces yus los ces yus yuav kawg txom nyem xwb, thiab yog yus paub khwv ces yus khwv tias muaj txaus yus noj thiab yus ho tau me ntsis, tau me ntsis txiaj mus yuav nqaij ntsis noj thiab yuav roj yuav ntses noj xwb. Yus peb Hmoob li ces lawv ib txhia na lawv haj tseem tsis tau muaj thiab haj tseem tshaib plab thiab, lawv ib txhia tsis tau nkag siab rau yus haj tseem ua dab tsi los tsis tau thaj cij, haj tseem tsis raws li, tsis tau raws li lawv cov kev laus, haj tseem ua dab tsi los haj tseem yuav xav kom muaj tam sim xwb. Ib yam li lawv hais tua neeg twb xav tua xwb, nyob li laj laj hais cob rau ib tug neeg zoo thiab. Nyob li yus khwv muaj khwv muaj ces yus maj mam khwv maj mam khwv xwb, tam sim ces yus yog tias yus muaj teb muaj liaj teb thiab yus hais tias muaj pob kws ua cog tau pob kws ntau mas yus yuav tsum mus yuav tsiaj yuav txhu los pab yus tu yus thiab, thiab yus yav thaum ntej yus ho pab tau yus hauj puav txiaj thiab, pab tau yus yuav ntsis noj yuav haus, yus ho yuav xav yuav yam twg los yus ho muaj txiaj hnab tsho mus yuav na. Yus ho yooj yim ntsis, yog tias yus tsis muaj ib tug dab tsi mus ua txiaj, yus mus yuav ib yam dab tsi, yus tsis muaj txiaj lawm mus hau kev khwv ces yuav tsis yuav txiaj tam sim xwb na. Kuv lus ces los muaj li no xwb, cia lwm zaus kuv lam khoom khoom ces kuv mam ho, khoom khoom ces kuv mam ho tham kwv zaj rau peb hlo thiab. Thov nej ho pom no ces nej ho pab like thiab pab kuv chia sẻ, pab kuv subscribe rau kuv na. Thiab muaj dab tsi ces ho ua qhov tsis tsaug yog ces thov nej ho zam txim lub txim pub rau kuv thiab, kuv tsis tau ua YouTube dua thiab, kuv ho tsis tshua tau paub ua ces kuv ib yam li kuv txom txom nyem ces kuv los ua tau li cas li cas xwb. Kuv ces kuv lam los muab tso nyob saum YouTube ne. Kuv khav tau ib daim ntawv nyob saum ces nyob nyob ho tus zoo tus phem los ho txhawb